Ya, ayo. Ini patut untuk Oh iya, gede. Mempersiapkan. Oke. Aman. Hah? Komang Gadayan nih. Ini dulu. Cika Gadayan nih, Man. Yo, kejeroan, Komang, Komang, dia memang gelutuk gulon aja deh. Jadi, nyemak-nyemak. Awak yang menjalan, kemarin cing nepung, cing makan jalan nemu, cing makan jalan nemu. Ada dulu. Nah, boleh masa penyaman cing jak onyang, nah. Sekarang nak boleh aja onyang penyaman, nak penyaman cing. Umpamanya yang buat nyaman nepuk jalan nemu, boleh masalah anak di beteng, nah. Itu sing ati nyén sombong, penyaman itu lah onyang, semangat angaé nanti pang luung, angaé nanti tongos luung, nah. Tadi kalau melakukan, tadi nanti di bahasa siap. Oh, biasa aja ya, bener. Oh, biasa. Oh, iya, iya, bahasa ya, awak mah ya. Iya, bener. Oh. Nama makan baru lima. Oh. Jadi, ini lagi almati ya, enaknya si menjalannya. Sama si jujur ke suarga loko, sama si nepuk jalan, ané kelintah untuk si. Nah. Apa, nah? Tapi banyak yang siap. Ya, dia mati terlalu ada di ujung, nah. Langsung balik, lalu dia, loh. Mak, ya, apa nih? Dia, mak, ya, terlalu, ya, ada, nah. Minum, minum, ya. Minum, minum, sama minum, nah. Nah, itu dia, mak, ini. Nah, mak, ya, ya, nah. Kayak minum, minum aja, orang, nah. Enak, enak. Iya. Oh, udah, men kuat, nah, iya. Ayo, malu. Ayo, malu, ayo, malu. Ya, ya, Mang Eo. Lo hidup kok. Iya, udah, ya, Pak? Iya. Pecah, pecah. Ya, sama ngomong, cie, cie, mana? Bubur, cie. Nah, boleh, boleh, yang ada impal, impal kan tadi bang. Oh, enggak, yang tahu. Dong, cie. Nah. Ya, yuk, pimpin apa, cie, sih? Sabar, ya. Aman, kamu bongos dulu. Aman, kamu jujur ke suarga loko. Aja main orang. Ya, mungkin, ya. Cie, kenapa, Pak, cie? Nah, oh, ini belum, ini hebat ya, Kak. Berarti dan kuat ni mantap. Ya sudah, sekarang dan kuat lagi. Oh, jadi itu. Ini mau jadi wadah. Awaknya yang ben kuan, ben kuan. Ben kuan. Mbak. Aku kan bertanya. Misi kikir bulir ke kodang. Ya, boleh nyuruh makan ngambil tabung, ya. Ayah kan boleh tuh, boleh ngambil tabung ke sana. Ya, boleh ya. Nyuruh aku panggil, ngambil tabung. Nah. Nah, nah, nah. Bapak, apa main? Ya, sih. Ya. Apapun minumannya, minumnya, ya, syaratan duit pulau. Duit pulau. Ini apa di sini? Ibing yang beli di kapal lo. Duit pulau. Di sini duit pulau. Maksudnya. Yo, nih. Cuci tangan. Cuci tangan. Niki kuah. Iya, cuci tangan mesti toyo niki. Oh, ini orang balik kok. Iya. Oh, ada yang belum nih. Ah, dia dibayar nih, demam-demam nih. Oh, iya. Niki cuci tangan. Ini orang balik kok. Oh, orang balik kok. Aduh. Masa? Rumah batis. Rumah batis. Minum banyak dia langsung dia. Lagi, lagi. Oh, lima kosong. Lima, Mbak. Lima ya lima. Aku pun sing buka baik. Lima. Oh, tangan, tangan, tangan. Oh, wajib, wajib. Cuci tangan. Cuci tangan. Iya. Wajib cokor ada di kau. Iya, pasti pilih-pilih kasih. 50 rumah, habis terus. Habis murah. Murah. Kuat ni, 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 kuat ni, mati lah. Di rumah kaki dia orang sholat, asal. Oke. Yang rumah kita. Ada si wudu boleh. Ya. Berak, berak, oh. Ya, ya. Niki angin wajib tangan. Niki angin aja. Nih. Oke, tuh. Nih. Kadang nih, ke kerajaan pulau. Nah, nih, Pak, apa yang dia? Si mati, mana ya, ini kumpir mati, yuk. Apa ya, Bang? Kumpir mana mati? Oh, oh, mati. Au, au. Oke, Bang. Tekan. Orang. Orang. Hah? Orang. Bang, boleh tolong menyampaikan sesuatu isi hati ya. Hati, ya. Isi genah ya, jadi. Oke, ya. Kapan kalau kita komunikasi? Ya. Oke, oke, orang. Isin genah ya. Oke. Gini bunyinya. Oke. Hai guys, bentar lagi aku mau dengan Cintia. Itu begini. Bungut. Biar kamu mau rame, yang kuat, yang mati. Oh, bahasa aja. Yang kuat, aku akan mati, itu bahasa. Ada nyawa sama orang tuh. Bungut, siapa? Sesapan né pangidang né siapa né, ya sakit, ya mati. Iya. Yang kau pun ada mata lihatnya. Iya. Bang Sido dadi manusia. Oh, manusa pekik, kéné. Bang idang dilekan di urip idang saget mati, ya. Oh, endén jangkep ing madan yadnya, bang ida hidup di urip idang, bang dadi manusia. Oh, bang dados manusia. Ini pemangkin siapa? Oh, ini lah, mula sesapan. Nih. Oh, mantro ini, ya. Mantro khusus siap. Sing ribut nih. Mantro khusus panyumbatan siap. Oke. Pin mani saget ada alit-alit gini-gini. Pin mani saget di jeroan atau di kulitnya. Iya. Poin siap ini. Ngalanggono, kok imang anggono caru, imang anggono yadnya, dadi bang sesapan pula. Apa itu? Nah, bilang ini sesapan pula. Om, wah, ulun paduka Betara Hyang Hyang Ipra. Lugra sarana mangke, ora cupak diprayoan nyepat saraning ayam ireng. Tatkalaning nyangkut, nyangkut ing negari Suko Bali ati. Tatkalaning mresti jagat sekali. Mangda sida menadi wong bakul saputi. Menadi manusa sujati. Amin. Lugra sarana mangke kumatur ring Paduka Betara Hyang Hyang Ipra. Amin. Wicaksrana wara nugraha rita sekian titiang. Amin. Anyupat saraning ayam. Wakulun! Hai dayo, hai dayo, hai dayo. Ulah udah angkat ini. Hai ayo, udah kamu. Eh, ayo. Iya, enak, ada sejarah kan, Mas? Iya. Iya, iya, balik sama Mang Eko. Ulah, siap kita. Dari English, he is a chicken black. Banyak pekan umur dia. Chicken black, chicken black. Banyak yang bahasa Inggris siap apa? Chicken. Chicken, banyak bahasa Inggris selama. Black. Black itu kan chicken black. You ya? Yes. Wah, ya. Betul. Bodoh jeneng. Bon, bon. Apa yang kalah kau? Ada kata-kata apa? Beda ini, bawa ini. Eh, siap, nah, di Johan sini. Eh, sing wani bodoh. Eh, siap, eh. Nah, minyak yang bakal makan siap, eh. Oh, yang main, oh, oh, eh, oh, eh, oh, eh. Sini saya, sini. Eh, yang ngoyong ini. Yang ada Johan ini maksudnya. Nah, nah, bareng-bareng ngoyong ini. Udah, kamu, Ben. Kok bangkong aja? Eh, alah, alah, tuh. Betul. Oh, ah, oh, eh. Sekarang kan saatnya kamu ngaji ya. Hati-hati di jalannya. Bang Eko sakit ya. Apa bungut lagi? Sing mangke ngeling, sing mangke ngeling mana penjalan yang mula ngone. Ya, ya. Nah, oh, iya. Mun. Thank you.